Keima Lenusei Kipgen hi. 1944 in Tungjang khoa kana peng e. Kapa ahile Paokhahen ahin, kanu Kimkhoneng ahi. Tungjang a konin 1945 in Moirang phai kahin jon uvin, Khonglang phunga kacheng uve. Chujouvin thingpoh songpoh hah jeh in, tua kachennau Molphei Tampa khoa hin kacheng uve. Kanu le kapa Pathen hou hi keima pen masanga ana hou ahitai. Kapa hi thempu ana hi. Ahivangin ama jong khonungin 1943 kumin Tungjang kachennauva Pathen ahin hou tai. Kanu le kapa, kei hi Christian insunga hung peng kahi. Tungjang a kachen lai u ahitai. Kapa hi 1943 kuma Pathen ahou a kipat a tahsanna a kiphutdet ahitai, kanu le kapa hi. Chuin 1945 ahi, 46 kumin Molphei Tampa kahung lhung tauve. Hichea hin Houbung Pilhing Organized Church chu 1950 kumin ana kiphutdoh in, hichea chu kei jong kaneo lai ahivangin, hougut Sunday School kiti hoa hin phatah tah in pan kana la in, hitichun kaneo a kona Pathen kahin hou ahitai. 1963 kumin tui kalut masang jep heu chan, hichea hin kei jong Kangvai a Pu Lalchungnung thuseina a konin kana kihetdoh in, chonset kingaidamna phatah in kahetai. Chua chun kei jong 1963 kumin August lha in Motbung a Songkova dunga Reverend Seikhalet khut a baptize kana chang tai. 1948 vel in, hilai hin Meitei te toh phailei kichuna in kana kisat to uvin, keiho loi jong nasatah in avel loi in kana pang uvin. Chua hin tehse ho kisat kha le chule kitoh kha aumin, akitoh kha pumpum un jail a alut uvin. Hiti hin nasatah in Meitei te toh kum 13 jen kidouna ana um e, phailei kichuna in. Hia chu nasatah a inchen khochen hahsatna kana nei uvin. 1962 kumin Mautam kum ahung lhungin, Kelha kum tah hin hahsatah in hinkho kana mang uve. Hitia hi incheng a tuna chan geiya hi kikhosa ahi bouve. Keima kahung pengthah jou a kipat in kahung kigel lhuhna chu ahile, ni 20 jen gamthip a taona kamang e. An ngol le chuteng le dangchah thuh pumin ujoh lah a taona kana mangin, chua chun Pakai in eikouvin, tua hi nangma gospel kipana thupha lhangsam a nache a, chonsetna kihetdoh lou ho chonsetna thu nagaseipeh ding ahi, atin. Chua chun kei jong Pakai in eisolna ho chu abanban chan ahungin, hiche katao laitah hin Joulen kho a houbung boina aum tah jeh in, kei jong thusei dingin eihin kouvin. Hichea chun kei jong pengthah thusei cha chu kana kipat ahitai. 1966 ma kipat hin igam uva hin pao jeh in boina hung um e. Pao thuboi jeh in igamsung uva hin mission jat chom chom ahung lut tan ahile, kei jong kabol thei, kasei thei lou vangin, mihon crusade bol ding le thusei dingin eihin kouvin. Hiti chun thusei in kana pangin, 1970 a kipat in 82 geiyin ong man le helin crusade camp ho a kana kimangchan. Hichea hin Gambih conference jouse a jong thusei in eihin kouvin. Hichun conference jouse chu crusade pengthah thusim in kana seijin. Hiti hin conference sagi muna hin Pathen thu kana sei. Hijeh a chu tuni chan gei a hi, Kuki Baptist Convention a hi, mi ho hin, dindetna ana nei uva, hichan gei hi, ana kikhosa ahi bouve. KBC a kahung pan masanga, kanatohna ho chu ahile, 1966 ma kipan in, 70 gei in, LKBA Youth President masapen kana hi. Chujouvin 1970 a kipan in, KBC pumpi a Youth President na kahin tong in, 82 gei in kana pang in. Hiche kapan sung chun, igam uva hin, pao jeh le, chuteng le Central jeh in, kiboina nasatah a um e. 1969 kum in, nasatah in, Motbung a boina hung um in, chuche chun kei jong kana pang kha in. Hiche a KBC pumpi a ikilolna ho, file ho jouse pudoh in kana pang in, sopi khat le ni toh, Khengjang a file jouse kaga thah lut un ahi. Hiche a kipat a chu, tuni chan gei a KBC kivaihomna um ahi file hi. KBC Youth President pumpi a kahung pan hin, hiche hin, Khengjang khopi a hin, 1970 kum in, fellowship ana um in, ali veina. Hiche a chun kei jong Youth President kana pang in, 1972 vel in, Pu S N Gangte Youth Secretary in ahung pang in, ama toh kahung kithokhom in, Pathen lungset in, 1974 in, Khengjang mama a Youth Fellowship amasapen kahin bol lhon in, hiche khopi a chun nasatah in thil le lo ima jouse ahung kipan in, chule fund drive ima kibol in, hiche chun sum le pai muna hung um pan in, hiche a chu KBC Youth Fellowship kiti hi hung machal ahin, chule fund thu a jong phabep pi machalna ahin kinei in ahi. Hiche a kipan in, hiti chun Pakai lhachan a kahin tohna hin, aban kit in ama jong secretary chu ma apan tah jeh in, Lhoukhalal toh kahin tongkhom kit in, ama jong Youth Secretary apan in, 1978 kum in, hiche a chun Changoubung a Youth Fellowship anina kahin bol kit uvin ahi. Hitia hi kahung machal tou uva hin, chujouvin kei jong 1982 in Youth President chu kanga tai. 83 kum in kei bana Pu President Thanglal ahung kai kit in, ama lamkaina in Kulbung a Youth Fellowship athumna ana um in, hiche a chun kei jong eivailhah tauve. Youth President kapan chan gei chu, 1983 kum in KBC a pastor dingin appointment kahin he tai. Keima kapan masanga KBC constitution chu BTh tilou, pastor a kigoi lou ding ti constitution ana um tai. Ahivangin kei hi training neilou, Bible simlou kahi. Hijongle crusade camp ho a phatah a kana kimanchah jeh chun, New Lamlen Assembly a keima nop le da umlouvin, hitia chun pastor dingin pha einsah tauvin. Hitia chun kei jong pastor dinmun a dingin eisondoh tauvin ahi. Hichea chun kei jong Litan lang po dinga eisol u le, eisolnauva hin kei jong join kaga bol e. Join kaga bol chun kahung kile kit le, Doctor Holngam in, Ahipoi oja, tuni chun Sapormeina area upa thum ahungin, nang chu nahin sol lou le, pastor hin sol da tauvin atin. Lungnom mo te nei dalha tauvin atin. Kei jong, ahiti, Litan Saruikhong lang po dinga kium ta, hitia pi chu nom thei ding ham kati le, Pastor Holthang in kop tha kit tante ati. Ahithei le tuni maman in phalou hel in, Sapormeina lang jon tan ahitin, kei jong in phalouvin, Sapormeina kajon tan ahi. Sapormeina kajot chun amahon jong kipah tah in eina sang unauve. Hichea hin, kei jong, 83 a kipat in, 89 gei chu, Saparmana area number 3 chu kana pui. Hiche kapoh sungin, Pathen lungset in nasatah in, houbung jouse a keiman jong kajo chen in, revival camp kabol in, houbung neo, houbung len umlou, hichun Pathen thu kahin sei in ahile, mihon jong kipehna nasatah ahin nei tauvin, Pathen lungset in, Saparmana area chu KBC sunga dinga mission soldoh masapen kana pang uve. 1983 a kipat a 89 kikah gei in. Hichea chun evangelist dingin Pastor Kaingul, Kaingul katin. Volkhopao chu rupees 900 a dingin, Kolpachang area gamkai a, Nepali dingin, evangelist ding kana goi masapen in ahi. Pathen lungset in. Hiti chun kahung machal peh uvin. Ahile, kum 6 tabang, Saparmana area a, tam kichai jongle, agam mihon ei-it nalai jeh uvin, hiti chun kaum khum lhon. 1998, 99 kum in, keima pan sungin, Saparmana a Mission Fellowship masapen akibol e. Hichea chun Reverend Jangthong Mission Secretary ahi pet tai. Hichun kakithokhom uvin, Saparmana a khoppi chu nasatah in akichai in mi 10000 val in kikhopna ana kinei in. Chule chua chun Reverend Khaijakham thusei ana kigo in, challenge abol in, hichea chun rupee 80000 val jen akimu in, chua kona chu Mission KBC ana toh hi hung machal pan ahitai. Chujou phat chomkhat jouvin keima jong 1989 kum in, hiti chun Gambih number 12 lang po dingin, Chakpi Karong area gamkai a pastor dingin eisol tauvin ahi. Chua chun kei jong kapan sungin Pathen lungset in houbung jouse a camp, chuteng mama department a camp ima kabol uve. Hichun women hi youth ahin, chule pate camp ahin. Hichun kahin bol uve. 1993 kum tah in halna kanei lai tah uvin, Tupi Naga ho, NSCN-IM ho, gal hat lai tah hung hitan. Hichun, anunung pen, NSCN hon gal nu phuk hah pen a ahin koi u, Chakpi Karong gamkai ahi. Hichea hin, nasatah in boina ahung um in. Hiche gal a chun, Tupi Thingsante kho chu, keipoh lai tah hin. Hichea hin amaho jong, mi 24 jen, amaltal tauvin, athat gam tauvin ahi. Chua chun kei jong meeting call kabol ahin, kei Teijang a kakiban pa jan tah hi. Kei jong kache pai ahile, Thingsan a chu kajao ding dan ahitai. Pathen in kahinkho eihin hoipeh ahi. Jingkah matah in, Gambih secretary pa toh kakalsong lhon in kache lhon le, tunin Thingsan lut hahsan te ati. Karong langa kavel tapon. Gun pangpang a kachen, Thingsan kho chu kadel lut tai. Hiche chun amaho jong, sopi Naga ten, abong abai in mihem chu ana ban tan tauvin. Ahile, vet ngamsan jong ahi tapon. Kangaito le, tuni chan gei in hiche hi, kalungmin a aum jingin. Ahile, kei jong nommo kasa lheh jenge tuni chan gei in. Hijeh chun hiche a pastor kahung pan sunga, gimgentheina le hahsatna ho jouse kato nahi. Ahivangin kei jong, 80, 94 kum a chu ei transfer u ahitan. Ahivangin agam miten, ei it jeh uvin office a eigalho kit uvin. Upa thum jen ana kon kit uvin. Chua chun kum 3 tabang kapang kit in, 1997 gei in kapon ahi. Hichea kapoh sung chun ken jong bolthei bolmo umlouvin, Doctor Holngam toh kakitho lhon in, kasa a kon, neikohna a kon, chuteng le Volkswagen a kon in, panpina kaga thum in, hichea chun amahon jong eihin peuvin, gamkai a, hichun lou le ai ho jong akihom in, pon jong akihom in, chule um le bel ho jong, in ka ho jouse chu akihom in, hitia chu pan kanla a, 1997 kum a chu, Chakpikarong a kona, Hilltown Central Church a hi, in chonlutna ahitai. Hilltown Central Church kahung lhun kit le, sopi Paite ho toh nasatah in boina aum kit in, hiche boina lah chun kana pang kha kit in, lha ko jen, Churachandpur a boina ana um in, hichea chun kei jong nasatah in panna kana lan, hichea chu Hilltown Central Church chu kana poh laitah in, chule houin jong sah dinga kagot laitah u le, hiche gal aum tah jeh in, houin jong hiding bangin akibol jou tapoi. Ahivangin, kei nungsangin pastor ho ahung kilha lha uve. Pastor Tongmang lamkaina in, Hilltown houin khu phatah a hung kisadoh kit ahin, kei jong kakipah lheh jeng e. Hitia hi ana kipang ahin, hitia chun abanban chan ahung kimachal in, kum 2005 lhin kah in, hiche Gambih number 8, Tuibong area hin kana pangin, kana pension tan ahi. Kana pension jouvin jong, eivailhah nilhah uvin, inkote ho Karbi Anglong a hon pastor kilhah tho a sol ding atiu le, agam mite a, anom tapouvin. Hichea chun, janlhah eilhah pau, Oi Pu Lenkhosei kisei uvin atin, amaho jong ahung uvin, ihung jol khovah kei uvin. Ahivangin ken ahile, kipension ngal in kicholdo tante kati ahi. Ahile, aha sei behseh phat uvin, kei jong ahithei le, kihung tante, katin amaho chu kavailhah in. Kum 2005 a kipat in, kum 2007 gei in, Karbi Anglong pension jouvin, kaga pakun in ahi. Abanin, hitin, Karbi Anglong a kum thum tabang kahin poh jouvin, kapoh sung chun, KBC pumpi a Vice President in jong kana pang e, term khat. Chule kapan sungin, CEC member a jong term ni kana pangin, term ni kapan sungin jong, naote ho ijat ham khat interview la ahung jaonauva, keima jaona in jong mi ijat ham khat appointment ana kibol e, pastor dingin. Kei jong kakipah lheh jeng e, amahon jong eisumil hih beh uve. Chujou kum 2010 in, Tiangvai chung che ding aum talou jeh in, kei jong CEC in eikou kit uvin. Kei vang ngai mong mong tange kati le, Reverend Thangsan in, He pu, he pa, nang nache lou le aboi tai. Akisol jouse aboi in. Hia chu nang nache ding ahi. CEC in nangma kahin deilhen uve, nadalou hel ding ahi tin. Kei jong 2010 a kipat in, 2014 April gei in, Tiangvai chunga pastor term khat val in, pastor na kaga tong e. Chua kipat a vang chu kei jong tuna chan gei a hi kicholdo kahitai. Pastor na kahin toh sunga, transfer a eikibol le laiyin, kei jong Chakpikarong kajot dingin, inlam kahin jotna hin, nasatah in gari a accident a kana pang kha in ahile, ahi ding bangin join kana bol thei tapoi. Abanin, hiti chun kei jong hahsa lheh jongle, joining kaga bol in, Gambih number 12 a kahung kile kit in, hichea chun kei jong phai a office a kaga bol tai joining tia hi report bol a kache kit le, Heitol bus a katou le, Moirang kaphah ding kon uvin, bus chu lamlhang a kitang lha kit tan, accident ani veina katoh kit tan ahi. Hichun nasatah in gentheina hahsatna katoh kit in, ahi ding bangin joining kaga pe thei tapoi. Themkhat ka-ol dom phat in joining kaga bol e. Chua chun kei jong Chakpikarong area gamkai a kaga che tan ahi. Hiche kache sungin kalamjotna mama a bus ni kitatto ding aum tan. Katounau bus chu lamlhang a kitang lha kit tan. Hichea chun athum veina ahitai, gari accident kahi. Chua hin kei jong nasatah in gentheina hahsatna katoh in ahi. Ali veina in Moirang Bazar a kache le, Cycle a katouna hin, kanung langa hin, jeep khat ahungin, ka gari cycle chu ahin tah jeng le, kei jong lamsah langa kaleng jengin, kamit kamai song sila a kagot phatnin, hichun phat sopi hi kei jong manthei kahi tapon. Hijongle Pathen lungset in hiti hin kana galkai jeu. Chule, Chakpikarong kapoh sunga sopi Naga ho toh hiti iboi laitah uvin, kei jong meichang lah a nga vei kana sohchai. Meichang lah a kana sohchahna hon seilang. Hiche hin, nikhat nunga gollhang ho toh preaching a kachenauva hin, tharang kajot lhah ding kon u hin. Hiche hin, ana nupi ho hin, nangho hilanga nache u ham eiti uvin. Keiho pastor tol che kahiuve, kati le. Nang pastor nahim, eitin. Henge kati le. Ana nupi hon eibeng uvin. Kati, pastor nahi jeh a chu, Pathen in naumpi ahi. Tutah a chu, hiche lamto a hi, NSCN kal lou ahi. Amaho toh nakitoh ngeingei u le, nasohchat lou diu ahitai, eitin. Kangaito le Pathen in eihung hoi dan ho kamu in. Chulai tah in boina sang cheh cheh jeng tan. Gamsung la vel lou thei ahipon. Nikhat kei jong lonpi jon dinga kache le, Haika grouping a konin, gollhang gamnoi ho, gollhang hovin eipui leuvin. Hichea chun kei jong amahon hung thah leleu, alaiya eipui eichesah uvin. Kacheu le lhangnom chung lama kaphat laitah uvin, NSCN-IM ho hiding ham, meichang ahin kap kit u le, gamnoi lamkai gollhang pan, He pa, op mo, eitin kei jong, chua chun ka-op tan ahi. Ahile chua hin, amahon jong aga donbut u le, ahin kap kit tapouvin. Chua chun lonpi kaga pha in, ajing mama in lonpi a konin, gamnoi hon Tuingan vadunga hung thah kit uvin, Haika hon hung lauvin. Hitia hi gamnoi gollhang hon jong eivop uva hitia hi ana kigalkai ahin. Hichun meichang lah a nga vei sohcha kahi. Gari a accident na a li vei sohcha kahi. Thina mun a ko vei lah a sohcha vang akihitai. Kangaito le Pakai lhachan a katohna, Pakai in ichan geiya eiumpi hitam. Chule, Churachandpur boi laitah in jong, nasatah in naote hon eiumpi uvin. Phaicham center a kaum laijin, kagena mun a, amaho jong ahung uvin, eihung bulu kit uve, inkote ho, Paite ho, gollhang ho in. Tua ZRA tiu ham. Amaho hin eihung bulu kit uvin. Chua jong chun nasatah in, kei jong kana sohchan. Hichu ho themthem chu, Pakai lhachan a katohna a, Pakai in eilungsetna, eiumpina ho kangaito le, aloupi lheh jeng, Pathen kathangvah lheh jeng ahi. Tahsa chunga jong lhahsamna lentah kanei tai. Hijongle, sopi le naote, Pakai lhachan a itoh lai chan a hi, Pathen phattheiboh kichang ahi. Nangho jong thanom tah in Pakai lhachan a tohna a, hahsa jongle pan ilah ding ahi. Hijeh chun, nachena tong lam sao jongle, lunglha hih in tia la bolpan asei banga, eiho jong lunglha lheh a Pakai na atoh ding ahi. Chule adeh in tua Kuki Baptist Convention hi, keiman het jeng in jong, Pathen in eiumpi dan ho, amang ding sa, chuteng le, abei taita kihodoh sa hijongle, hichun, nasatah in Pathen in athaonu ahi jeh chun, tuni chan geiyin mission lah a jong aphaloi ihiuve. Hijeh chun tua Kuki Baptist Convention a natong hihen lang, koi mission a natong hijongle, Pakai nikho galdot jing puma na itoh ahi jeh in, thanom tah in pan lau hitin, hiti chun hahsa lheh jongle, pang jing hite tia, tuna Pakai lhacha ho jouse jong, abana kahin tem nahiuvin, kahin til nahiuve. Hichun tua mai tah in pang uvin, lhadah hih uvin, Pathen na phat khat teng le, Pakai in kipaman sangtah eipeh diu. Na lallukhuh a si chong nan tem tia la bolpan asei banga, hina tohnauva jong hi, Pakai nikho ni le, ilal lukhuh uva ahsi chung ding ahi, ti hi lungbin a galdot pumin pan lau hite. Hijeh chun chonphatna lal lukhuh mitheng Paul in, keiman kanga ahitai, ati banga, eihon jong chonphatna lal lukhuh imu diu, isan diu, chu jouse hi imasang uva aume. Kinem lel hih uvin, Pakai in amikouna hi thon lou ding ahi. Hijeh chun kei jong, tuni chan geiya lhadah lou hela, pan kala a, Bible jong tua hi, vel 118 kasim lhah nalai ahi. Kamin in jong kho amu tapon, kamin hi operation kibol ahitai. Ahivanga hahbol a kakibol a. Achu, ngainom um Bible ho jouse jong kasim jeng nalai ahi. Hijeh chun tom ngaitah in pan lau hite. Pakai in kakoma eihoulimpina, tuni chan geiyin kalunga amang poi. Hijeh chun, sopi le naote ho, adeh in Pakai lhacha ho, lhadah hih beh uvin, Pathen a dingin tom ngaitah un pang uvin. Nanatoh nauva lunglut tah in pang uvin. Kitahna neitah in pang uvin, thu sei uvin ti hi, tuna kavailhahna ahiuve.